Fe di Hesus ta presentá e último yamada pa un mundu den skuridat. E mensahe di e tres angelnan, un evangelio pa henter mundu, pasobra e huisio a kuminsá pa nos mundu. Ah, wèl. 5 28, 07 68 No laga niun niun hende konta bo di e temanan aki, bo mes tin ku sintonis'é i skuch'é. E promé, e di dos i e di tres angel ta pasa bai. Wak pa bo ta on. Un felis atardi mi ta extende na tur nos radioyentenan di Radio Margarita 90.3 FM. Awe tardi nos ta sumamente contento un bia mas cu nos por a drenta te den bo cas cu asina nos por bole deleita bo cu e tremendo informacion, e tremendo mensahenan cu Fundacion E Fe di Jesus tin pa ofrece bo. Pero awe tardi nos ta sumamente kontentu ku un bia mas nos por haña oportunidat ku nos por a ekspresá i tambe ku nos por ta den bo kas pa asina ei kada un di nos por disfrutá di un tremendo programashon. Awe tardi tambe nos tin un invitado speshal, nos ta sumamente kontentu ku e ta ei huntu ku nos tambe. Anto mi ta sigur ku kada un di nos tur pero tur djasabra ta skuchando e promo. Ta e nos ruman Steven Cristina ta esun ku ta enkargá ku e promo, ku ta enkargá ku e parti tambe di e stem tambe, ku tur e partinan tantu di esun di hebreo awor aki di e parti di eventonan di ultimo dianan. Ta e ta esun enkargá pa hinka tur e kosnan den otro ku asina ei nos kada un por disfrutá tambe di dje. Fundashon E Fe di Hesus ta presentá, despues di un tremendo seri enkuanto di e buki di Hebreonan, ta ranka sali awor ku un seri nobo nobo for di e buki di Eventonan di e Ultimo Dianan. Tresé pa bo ruman i sirbidó den Kristu, Sidney Isidora. Bo ta keda kordialmente invitá pa tur djasabra entre seis or pa shete or djatardi na bo emisora Radio Margarita 90.3. No por pèrdè temanan aki, nan ta di gran balor i di sumo importansia pa nos ku ta biba den e tempunan final di e mundu aki. Pues, stay tuned, wak pa bo ta klabá na 90.3 Radio Margarita. Be blessed! Nos a skucha e tremendo promo un bia mas i ta p'esei mes nos invitado speshal awe tardi lo ta Steven Cristina. Mi ta laga e palabranan pa Steven pa asina e por introdusí su mes i tambe Pa nos por skucha su stèm i tambe sa kiko Steven ta hasi pa e grupo e Fundashon Fe di Hesus. Steven? Sí, un felis tardi na tur nos oyentenan tambe di bo Radio Margarita i tambe Fundashon Fe di Hesus. Mi ta kontentu eigenlijk pa e invitashon Dani i tambe nos ruman Sidney. Asina ku mi por ta den studio tambe den e bunita tambe programa of mihó bisa tambe serie di evento di e ultimo dia. Kaminda nos por mi tambe por draag un steentje bij kaminda nos ta bisa. Dus mi ta sumamente kontentu pa e invitashon. Amen amen. Pero awe awe tardi mi ta kere ta importante pa nos ban den un palabra di orashon I ta p'esei mi ta invitá nos ruman Steven tambe pa asina ei e por dirigí kada un di nos den orashon. Kaminda bo ta, baha bo kabes pa asina ei nos por drenta den un palabra di orashon ku nos ruman Steven. Ok, laga nos baha nos kabes, oyentenan. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a trese nos akinan sano i salvo. I asina bo ta hasi posibel, Señor, ku bo palabra por wòrdu transmití, tantu via Facebook, via radio, Asina e por yega tur kaminda, Señor, pa den e tempu aki hendenan por konosé bo bèrdat, ku finalmente lo hasi nan liber, Señor, i liber di bèrdat. Benshoná nos ruman Sidney tambe, Señor, ogi ku su salú e mehorá tambe, Tata Santu, Daniel, nos ruman Kenepa i kada un ku ta partisipá den esaki, asina ku nos kada un, Señor, por risibí di bo awe tardi, Señor. Esaki ta nos pidimentu, rogamentu. Tuma control dje programa aki nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen y amen. Nos ta gradici nos ruman Steven tambe manera special cu asina e por a dirigi nos den un palabra di oracion pa asina ey nos cada un por wordo contesta segun e boluntad di Dios. Ruman awe tardi pa motibonan di salud nos ruman Seth Isidora no t'ey den studio hunto cu nos pero danki na Señor si cu Nos haña un fórmula. Anto nos sa ku Radio Margarita no ta keda afó i sa e fórmula aki ku asina ei for di su kas e por duna nos tambe e mensahe. Ta p'esei mi ta kere ta importante awetari pa nos komprondé ku apesar ku e salú tin ora ta laga tin ora nos na kaya pero Dios ta bon i mas ku bon ku tòg e ta duna nos e fortalesa pa asina ei nos ruman seti fo'i na kas e por duna nos tambe e Informashonnan bálido den último dianan aki. P'esei, nes momentonan aki, nos ta pasa e palabra pa nos ruman Sidney for di kas. Mi ruman Sidney, bo ta ei? Un felis tardi mi ta meter mi ke extende na kada un di nos ku awe tardi ta huntu ku nos den e programa Kustumbrá i tur siman di nobo e programa Bo Programa E Fe di Hesus. Na promé lugá mi kier a duna un bon bini na nos bishitante, nos hermano Steven, ku ta un kolaborador sumamente importante pa e fundashon aki, no awor aki, pero pa hopi aña. Nos hermano Steven ta e hòmber ku ta traha e promonan, e hòmber ku ta traha Tur e kosnan ku ta konserní estudionan ta e ta e Beibel ku ta rekordá nos ku ta bieu kaba algun tèstnan tin bia. Mi ke pa bo komprendé awe ku Steven ta un piesa sumamente importante pa e fundashon aki apesar ku e ta biba awor aki na Hulanda awor ku e ta ku fakansi e ta aportá en grande na e fundashon aki mes manera ku Danny i tambe mi ruman Elcira. P'esei awe tardi mi kier a duna un ekstendé Un bon bini na nos ruman Steve huntu ku nos, huntu ku Danny den studio, anto espesial tur siman ku ta kompañá nos e direktor di e kanal akinan 90.3 Radio Margarita, nos ruman Frensel Kenepa. Di mi parti tambe mi kier a ekstendé un bon atardi i ku bon Dios por yuda nos radio oyentesnan tur komprondé loke Dios kier bisa nan awe tardi. Ok, p'esei awe tardi mi ta kere ta sumamente importante pa nos komprendé ku nos ta bai den e buki di eventonan di último dianan. Awe nos studia e estudio number dies, kaminda ku nos lo bai para ketu na e estilo di bida i aktividat di e remanente. Siman pasá mi ta kere ta sumamente importante Pa bo djis kòrda kon nos a presentá bo e kreyentenan, e hòmber i e muhénan ku mester representá Dios riba kada tera, anto ku nan ta pertenesé na un iglesia. Anto awe nos a studia ku e hòmber ku e muher ei nan tin un estilo di bida i nan tin aktividatnan ku e obra ta yama e aktividatnan di e rebamente. P'esei mi ta pidi Elcira tambe ku ta huntu ku nos den programa ku por resa pa mi for di e buki di Lukas diesnuebe versíkulo diestres. Kiko Beibel ta bisa nos tokante di e versíkulo aki? Pa asina mi por kibra e versíkulo aki pa nos komprondé tambe loke Dios kier bisa nos. Stephen, bo ta ei? Amen, amen. Nos te. Nos te. Saludo pa nos. Esei bosan ketu mi na wak mi feel ku bosan tei. Nos te, nos Pa te. asina nos por mi ta leu pa bosan pero nos ta den spiritu. Den nos spiritu. Amen. Ok, asina. Sí, un feliz tarde tambe mi quiero desear na tur En especialmente nos bishita Steven, Cristina. Nos te. Sira, na con cas. está aí? Junto com Grani Kenepa. Thank you, nos te, nos te. Merci beaucoup. Amen, amen. E ta bisa asina aki. Lucas 13, Lucas 19, versículo 13. I el a yama dies di su esklabonan i a duna nan dies mina i a bisa nan, Hasi negoshi te ora mi bini bèk. Beibel ta bisa nos ku den e buki di Lukas diesnuebe versíkulo diestres ku esaki ta un parábola ku el a yama e dies el a yama e dies di su esklabonan. Anto e ta bisa ku el a duna nan dies mina i a bisa nan, Hasi negoshi te ora mi bin bèk. Beibel ta bisa nos ku Kristu a deklará ku ora e bini pa di dos bia, Lo tin miembronan di iglesia okupá den transakshon komersial, algun lo ta na kunuku, otronan ta rekohé i otronan na kosecha i otronan ta mula na mulina. Pero radioyentesnan, no ta e boluntat di Dios ku su eskohínan por bandoná e debernan i responsabilidatnan di Dios. Ta ben di awe tardi ta sumamente importante pa nos komprondé ku e kreyentenan, tantu hòmber i muher, tantu e pastornan, tantu e dirigentenan, Dios ta papia na nos kurason. E ta bisa nos, nos por okupá nos mes, pero nos no por bandoná e debernan i e responsabilidatnan ku nos tin ku Dios. I ta keda sumamente importante pa nos komprendé ku e obra di Dios i loke nos tin ku hasi na fabor di Dios, ku ta evangelismo, ta un di e kosnan di mas importante pa e yunan di Dios net na rand di e benida di Hesus. Te manera tur hende sa pa por komprendé ku nos mester ta aktivo, nos mester ta dispuesto pa nos por hinka nos inzet den e kosnan di Dios, pa e obra di Dios avansá, pa nos bisiñanan, nos famianan, nos koleganan, nos rumannan di sanger, pa tur por komprondé kiko Dios ta rekerí na nan. Dikon radioyentersnan? Pasobra esaki ta e responsabilidat ku Dios a pone pa su yunan. E miembronan di iglesia, nan bida mester ta yená ku bon obra ku ta resultado, skucha bon, di un fe genuino den Cristo. Bèrdat, nos lo salba pa medio di fe, pero Beibel ta bisa nos ku fe sin obra ta morto. Te men debe tardi, hòmber i muhénan di Dios, representantenan di iglesia di Dios, Dios ta bisando nos ku nos tin un responsabilidat ku Dios. I e responsabilidat ei no ta bai mente misa. E responsabilidat ei no ta forma parti di komité. E responsabilidat ei no ta forma parti di bira un pastor, pero e responsabilidat ta pa nos tin e trabou di Dios na pechu pa otronan siña konosé e Palabra di Dios. E miembronan mester biba manera ku ta e último dia di su bida. P'esei, nos mester vigilá, obra i hasi orashon manera ta último dia ku ta konsedé nos. Nos úniko siguridat ta konsistí den realisá nos trabou kada dia pa ku e obra di Dios. Segun nos presentá, vigilá, trabahando, dependiendo kada dia di esun ku tabata morto pa nos pikánan, pero ku awor ta bibu, atrobe ku lo biba pa semper, esta Hesus, ta esun ku ami, esun ku abo komo kreyente mester representá. Mi pregunta, abo awita komo kreyente, komo sirbidó di Dios, ku ta miembro di Iglesia di Dios. Ku ora ku nos a presentá bo Iglesia di Dios, anto tende wak, e buki di evento e ta papia ku tur hende. Un tin kuenta ku Dios ta papia ku hende na e foso. Pasobra den iglesia ta tin hende flo. Den iglesia ta tin hende ta hasi nada. Anto mi ke bo por komprondé. Ku Dios ta papia ku tur hende. Anto ta pa nos komprondé, radio oyentesnan, ku palabra di Dios un ta partidista. Palabra di Dios un ta manera polítika. Palabra di Dios ta ku den último dianan Dios e ta tregel nos tur pa nos ta konsiente ku nos tin un responsabilidat ku Dios. Mi pregunta, bo tabata sa ku bo tin un responsabilidat ku Dios pero no ku iglesia? Komo kreyente, bo tabata sa ku bo tin un responsabilidat ku Dios, no ku pastor? Pasobra mayoria di nos ta kanta e pastor. Anto p'esei awe tardi un estudio tambe pa ku e kreyente den tur iglesianan i tambe pa e yunan di Dios ta e ampliamentu di e konsenshi pa e opservansia di e Sabat. Den e buki di evangelismo, den e buki di eventonan di e ultimo dia, pagina 69, mi ta kere ta sumamente importante pa mi por kohe un rosea, mi pasa awe tardi e minocrofo, microfono dispensa pa nos ruman Steven Cristina ku por e por amplia un tiki riba e tema akinan pa asina e hasi bo tambe konsiente kiko Dios kier bisa nos awe. Ruman Steven. Yes, danki mi ruman Sidney. Bueno, di e parti di e buki, kontinuando den e buki di Evento de los Últimos Días, mi ta bai lesa un parti kinan. E ta bisa eigenlijk asina aki, Nos Tata Celestial ta deseá di preservá un konosementu di su mes entre hende mediante e opservansia di Sabat. E ke, e ta sigui bisa, e ke pa e Sabat dirigí nos mente na dje komo e Dios berdadero i bibu i ku ora nos konos'é, nos por tin bida i pas. E parti aki ta sumamente bunita teleoyente, ta mesnan ku ta wak nos riba Facebook i nos ruman Sidney tambe a yena nan. E parti aki ta hopi bunita pasobra hopi be ora nos para ketu riba e parti di Sabat, un dje rasonnan dikon hopi hende no ta rekonosé e Sabat, un dje e rasonnan dikon hende ta rechasá e Sabat I ta bisa ku e ta pa hudiu, e ta bisa e ta kalbá na krus, ku tur e otro pida kosnan, ta pasobra e hende no a komprondé e propósito di e sabat. Bo a mira? Pasobra e ta bisa bo e sabat ta pa hiba nos na rekonosé e komo e Dios berdadero. Di bèrdat, Dani? Anto, ora nos wak ku e sabat ta un señal, wak, di e tempu ei, Nos a kòrda ku ta tin yen otro religionnan pagano. Anto un di e e e señalnan tabata ta e sabat, Korekto. pasobra nan tabata adorá e Dios berdadero. Amen. I nos por lesa den Ezekiel un ratu 20, 20 diesdos, pa nos wak ku Dios a buta e sabat einan pa un rason speshal. I, oke, bo tin e? Sí, e ta bisa kinan, Ezekiel 20 diesdos ta bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Korekto. Ke men di e sabat a keda pará einan komo un señal ku e ta e Dios berdadero. No tin otro Dios fuera di Dios. P'esei e ta bisa den e Beibel, Señor Dios ta unu. Bo mira? No tin riba dje. E ta e Todopoderoso. Anto wak, skucha mi bon oyente, awe Dios ta hasiendo un yamada bek Danny pa hende bolbe bek na e Dios berdadero. I logikamente bo no por rechasá e sabat pasobra e ta parti di Dios. Te mei a dun'é. Anto, no, laga nos bai promé. Revelashon dieskuater. Laga nos bai wak e versíkulo seis i shete. Amen. Si bo tin ku hak in, mi ruman Isidora. Hak in pasobra e kos ta bay sinta oyente. Kos ta bay sinta oyente awe awe ta kandela oyente. Ok. Versíkulo, laat ons kue tòg versíkulo 6. Revelashon 14 versíkulo 6 e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Ok, keme e mensahe aki, Danny, ta pa ken e ta? Un grupito? Pa mundu kompleto. Pa mundu kompleto, ke men di tur, wak, ta tur hende tin un apseptá e mensahe. Wak, e mensahe aki no ta di testigu, en ta di aventista, en ta di pentekostal, en ta di katoliko, en ta di niun. E mensahe aki bin for di shelu na hende pa nan rekonosé e komo Kreador. Versíkulo shete. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Bo wak e? Kema e angel ku ta representá un mensahero ku mester ta ami i abo predikando e bèrdat presente di e tempu aki, tin ku hiba e mundu na rekonosé Dios komo Kreador Ok? Anto ora bo yega einan bo tin ku yega na teme Dios i dun'é gloria. Dikon e ta busa bo ku tene ki tin un urgensia tras dje mensahe, mi ruman Isidora? Pasobra. Sí, Juan, mi por hak, mi por hak un rato asina? Sí, sí, hak en ku nos wak. Sí, wak. Awor ku bo ta papia kos ei, ta bini na mi mente ki defisiensia nos tin den trese mensahe di Señor, pasobra e mensahe aki e no ta wòrdu tresé den su totalidat dor di Iglesia di Dios, pasobra e ta nos responsabilidat. Ta p'esei mi a trese awoy e responsabilidat di Iglesia, e responsabilidat di e pastor, Ku nos mester prediká e mensahe di e tres angelnan. Korekto. Anto p'esei loke bo ta bisa bo bo tin tur rason, pasobra e mensahe no ta di e iglesia adventista. No. E mensahe ta bini direktamente for di shelu. Sigui numa, Steve. Juist. Sigui numa. Korekto. Anto e ta, wak, manera bo ta bisa hoy mi ruman Isidora, e ta un responsabilidat. P'esei, wak, si si mi djis tene un rato einan, na djes kuater, No, no kita bo dede for di Revelacion 14, 7. Anto laat ons bai Romano, okay. Romano 1, 16. Wak, wak kiko Pablo de bisi nanan. Romano 1, 16. Wak kon de bisi, so awoi ba bisi ta nos responsabilidad, mi ruman Sidney. Anto wak kon okay. Pablo de bisi den su tempo. Bo tinha Dani? Sí, Romano nan 1, 16. Versículo 16 ta bisa. Mm -hmm. Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Wak, Pablo, si ta Pablo ta di un prediká tres angel awe lo bo tendé na Radio Margarita, Tele Curaçao, tur kaminda lo bo tendé, so e no tin bèrgwensa Dje evangelio aki nada no ta detené. Bèrdat. No mir'é? Bèrdat. Pasobra ta tur hende tin ku komprondé ku ta e ora di su huisio a yega. Ku hende mester kuminsá na teme Dios i dun'é gloria. Wak, ta un mensahe, mi rumannan, di bida i morto. P'esei bo sa ki Pablo a bisa? Ai di mi si mi no prediká evangelio. Bo imaginá bo, mi ruman Danny, Isidora, nos ta sintá ku e mensahe aki. Sigur no. Bo ta komprendé ku hende no por salba? Bo aki? Ya. Juist, anto, Sigur no. Juist, anto si mi bai djis skip un ratu Romano dies, Romano dies mi ta ke, ok, si, Romano dies, versíkulo diestres, laga nos skohe dieskuater. 14 te 15. Dale pa mi, Danny. Ke ta bisa? E ta bisa, Kon anto nan lo invoká esun den kende nan no a kere? I kon nan lo kere den esun di kende nan no a tende? I kon nan lo tende sin un predikadó? I kon nan lo prediká si nan no a wòrdu mandá? Manera ta pará skibí, Ki bunita ta e pianan di esnan ku ta prediká e evangelio di pas, esnan ku ta trese e notisianan alegre di kosnan bon. Bo kende awe oyente, bo ta skuchando notisia alegre di kosnan bon. Amen. Pasobra dikon bo ta bai komprondé awe ku e sabat No ta asuntu gewoon di un ko den lei buta i nan pasi bo bida zuur a mi pa kumpra anta ki no e sabat un bendishon pa humanidat. Amen. A mir'é? Amen. Un bendishon. P'esei Pablo no ta tin bergwensa, ta p'esei el a bisa ki bunita ta e pianan di di esnan ku ta prediká e evangelio di pas. Awor, lami djis wak, lami djis wak si mi ta kòrda So si mi ntera ta den Lucas 18, djis pa mi por bai un tiki ku bo. Laga mi wak si ta ideanan e ta eh, Lucas 18, pero si no mi ta mi ta djis bisele kaminda e ta papia di e muhé ku ta tin 18 aña den e kondishon. Anto tabata un sabat. E muhé tin 18 aña ta kana ku un lomba doblá. Bo ta kòrda esei Sidney? Bo ta mi ta bai kue un beki. Anto e hudiunan, kòrda bon, e pueblo di Dios mes a bin reklamá Hesus pasobra el a kura e muhé riba sabat. Nan di, Tur dia tin pa bo kura, anto nèt riba sabat bo ta bin bo ta bin kura e e muher aki. Anto Hesus a bisa nan, E tampoko no tin derechi di adorá Dios. Anto Hesus a kura e muher aki, e muher aki, bo ta imaginá bo, oyente, 18 aña, e ta bisa bo, Bijbel bisa bo, e ta ta mará den un kondishon asini, sin por adorá. Anto kòrda bon, malesa tin di ber ku kon nan ta mira malesa, di link na piká. Ta p'esei, juist, anto ora, si nos ta kòrda tambe, ora ku e hòmber ku a ta tin e kuater amigunan a bay'é seka Hesus su dilanti den e kas, juist, e hòmber ku un por a kana. Anto, kiko Hesus a bisa? Ta mas fásil bis'é, Bo pikánan ta pordoná. No ta bèrdat? Anto e ora Hesus a bis'é, Bo pikánan ta pordoná, ku e bo kama lanta kana. A mira, dus Hesus a pordoná promé, di otro palabra, el a hustifik'é tambe al instante, kaba el a kur'é. E muher diesocho aña tambe menkó. Ke men ora nos komprondé e propósito oyente di e Sabat, ta liberashon e koí. Pasobra bo ta kòrda Lukas kuater, ora ku Hesus a para enanan, ki Hesus di? Ora el habri e Skritura lesa, ke el a bisa? Lukas kuater diesocho, E Spiritu di Señor ta riba mi, pasobra El a ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan. E muhé ta prezu, diesocho aña, mará dor di Satanas. Pero Hesus a libr'é. E ta bisa, e e kere mas ta bisa, i restorá e restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí i pa proklamá e aña agradabel di Señor. Guess what? Ora ku Hesus a prediká e kòki, su mei hendenan a buska mori mat'é. Straño no, oyente? Pero dikon? Pasobra Hesus a mustra e bèrdat. Si nos len ke wòki ke sabat, e sabat a wòrdu duná na hende pa hasi bon. Ey, atrobe, oyente, si bo komprondé e propósito dje sabat, laña bisa bo asinki, nunka mas lo bo bringa e sabat. Nunka mas lo bo bisa ta pa hudiu, e ta klabá na krus, ante kiko ta tòrn. No, lo bo halsa wak. Laat mi kue djis, kon e bisa atrobe? Wak, wak kiko Hesus a bin pa hasi den E mas simple ku e versíkulo oyente wak studia Beibel ta masha masha dushi mes. Di bèrdat? Amen. Nee, wak mi djis ku e versíkulo yori e oyentenan tambe por kue huntu ku nos. Pasobra hopi bes nos ta tende hopi ko, pero kiko e Beibel ta bisa? Oké, Isaías 42, 21. Despues nos ta bai bèk den e buki di Eventos. Isaías 42 oyente, skibiele, versíkulo 21. Anto bo ta bai komprondé algu awe. Sí, bo tin e? Dale loud and clear, Dani. Isaías 42. Sí, 21. Ta bisa, Señor taba, Señor tabata kontentu pa motibu di su hustisia, pa hasi e lei grandi i glorioso. Bo, bo mira el, oyente? Ke men Hesus, el a mengua e lei, Isidora? El a kue lei así Amen, chikitu, amen, kita ruman. afó, kanfuñé, bisa, ah no, tin mester esaki. Kila a sigui lei, mi ruman Isidora? Grandi el a Gloria a hasié Dios, brother. i glorioso, ke mel el a amplia e lei. Así bo ta ña den Mateo 5, e sermon riba e seru, Hesus a amplia e lei pa e nan por komprondé. Pasobra dikon wak? Komprondé, oyente, dor ku hendenan no ta tin Hesus, nan a baha e norma dje lei. Bo manera, pasobra si e lei ta wòrdu alsá, bo ta mira, bo ta mira bo piká. Pasobra promé Juan tres kuater ta bisa bo, piká ta kibramentu di lei. Dus pa tapa mi piká, ki mi tin hasi? Baha e norma dje lei. Pero Hesus ke el hasi? Señor tabata kontentu pa motibu di su hustisia. Bo a kabo? Asina mes. Ke me awor e hustisia di Hesus a bin, no di hende, di Hesus. Anto ki hustisia di Hesus ta hasi? Grandesé lei. Bo a Grandesé ke? lei, korekto. Ke men hamas i nunka, p'esei Santiago dos dies ta bisa bo, Sun ku faya ku un a faya ku tur, Mateo sinku diesshete ta bisa bo, Hesus di esingui shel i tera bo pasa, pero mi palabra lo no pasa, ni un yota ni un tilde dje lei lo no kita, boso tende, awor mi ta bai hasi e hustisia grandi. Mi ta bai mustra bo ken Dios ta. Bo ta kòrda Moises riba e seru? E di, Señor, mustra mi bo gloria. E di, No, bo por mira e keda na bida. Despues el a laga e pasa, el a hinka e despleet, el a pasa, anto el a proklamá su nòmber, mustrando ken e ta. Ke men awe oyente, ora nos wak e partinan aki, nos tin ku alabá Dios awe, ah, pa su, pa e hustisia di Kristu. Amen. So te nos tin mester. Amen. Bo mir'é? Wak. Amen, amen. Juist, e hoop, oyente, skucha bon. Hopi bunita e evangelio ta, pero bo tin ku asept'é manera ta hasi. Bon bo kan fuñe, ban kume Galatio unu. Ban wak ki ta pasa mi ruman Isidoro i oyentenan. Galatio unu seis, un, si, seis te ku nuebe. Pasobra awe nos tin un mensahe tambe. Wak, bo sa ki ta e kos, mi ruman Isidoro? Dios ta stima tur hende. Tur hende. E ta stima e katoliko, e ta stima e protestant, E ta stima e mormon, e ta stima e testigu, tur hende ta stima. Amen. Pero un kos sí, ta un kaminda tin pa yega shelu sí. Amen. Wak e? Ta un kaminda. Amen. Wak, anto wak kon Pablo ta but'é, pasobra wak e kòke ta kuenti niun hende, ta kuenti Beibel su i i Dios su palabra. Anto e ta bisa bo, Galationos ta bisa hoy, no? Seis te ku nuebe. Lese pa mi, Dani. Unu, seis te ku nuebe. Juist. E ta bisa, Mi ta keda asombrá ku asina lié boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente, ku realmente no ta un otro. Solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankil i ku kier trose e evangelio di Kristu. Ma maske nos, Òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualkier hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Palabra fofelo, Dani. Asina mes. Isidora ta komo ta mira kon kon komo ta mira ku aki mira ma Isidora. Palabranan di Pablo ta Bo sa fuerte. Steven, bo sa Steven, awor ku ami mes ta sinta tende, mi ta mira e influensia di e poder di e palabra di Señor. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra tur siman nos t'ei na radio, pero nos mes no ta skucha. Pero awe, skuchando abo ku Den den studio, mi ta mira e poder di e palabra i si un otro hende prediká un otro mensahe, ku esei a maldishoná. Awor, un angel maldishoná ta bira kiko? Diabel. Entiende sea? Diabel. Diabel ta bira. Un angel maldishoná ta bira diabel. Awor, un hende maldishoná bo. Mesun ku diabel. Bo sa ta tende? Sí. Asina mes. Ke mente asina profundo e palabra ku bo san ta hibando ta awe tardi ta pa hende komprondé profundidat. di loke ku nos ruman Steven Amen. ta trese awe tardi. Amen. Si bo no kier skuch'é den e bos di ruman Sidney, awe tardi bo ta skuch'é den e bos di ruman Steven. Amen. Si bo no kier skuch'é den e resamentu di ruman Danny, awe tardi bo ta wak. Mi ke bo komprondé ku nos ta papia un idioma. Amen. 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 Gloria na Dios. Asina mes. Juist. Awor, awor Steven, mi ke kita palabra un rato fi bo, pa nos no perde algu awe tardi den e buki di eventonan di e ultimo dia. Pasobra den e pagina 69 e ta rekerí loke ku abo ta trese hoy, ku ta un konseduda observansia di e sabat. Pero un tiki mas abou e ta bisa fidelidat den e diesmo i ofrenda. Awor, mi pregunta ta, dikon Dios a mara e sabat i e diesmo huntu? Ok. Ok. Kiko ta e rason dikon Dios ta mara e sabat i e diesmo huntu? Dikon a bula bai te kinan? Ta pa nos no pèrdè e sentido importante ku e dos konstitushon santunan aki Dios a uni nan huntu pa asina ei nos komprondé ku e diesmo e ta espesífikamente pa e pueblo Di Dios. ku ta warda Sabat. Amen. Ki bo ta bisa di esei? Kiko Danny por kontestá i bisa e radioyentesnan di e diesmo i e Sabat? Bon, mi ta kontestá, mi ta kontes, mi ta sali kuminsá kontestá, despues Steven ta bisa. Pero loke ku Seti a kabi bisa awor, e mes a kontestá kaba. E por zona duru, pero ta asina e ta asi. Esun ku ta warda Sabat tin obligashon pa duna e diesmo. Anto e ta mustra tambe visa versa, ke men esun ku ta warda Sabat ta duna diesmo. Anto esun ku ta duna diesmo mester warda e Sabat. Ke men akinan e ta Gloria a papia, Dios. e ta papia dos kos. E ta e ta duna e responsabilidat di e pueblo di Dios ke tin ku duna diesmo, anto tambe e ta papia ku hendenan pafó ku ta dunando diesmo pero sin ta pertenesé na e pueblo di Dios. Ke men e ta yamando tantu esun Amen. esun ku ta den pa e hasi su mes responsabel, anto ta mustra e ta yamando esun ku ta afó bin aden pa bo duna korektamente, pasobra si bo ta para efó ta duna efó, bo ta bezig alimentando un otro hende ku ta us'é pa finnan di su bienestarnan i no pa e pueblo di Dios. Ja. Ok. Amen, Amen, amen. amen. Hopi, hopi importante, um, uh, Danny. Laat me ku Steven tussen su parte, lage, lage, eigenlijk, ma kita palabra un rato for di Steven, pa mi avansa pa mi ke e ora bai, Ja. pero laga mi bisa algu hopi importante ku Satanas ta hopi astuto. Pasobra Satanas a kambia su strategia. Wak, Awel si, bèrdat. kiko Satanas ta hasi den e último dianan di es mundu akinan? Skucha bon, radio oyentesnan. Satanas ta kambia su strategia. Dor ku awor aki e ta mira ku tin un preshon di e poder di Spiritu Santu na Radio Margarita, Ruman CTT, ata Steven ta bin, ata mainta tambe nos tin nos rumannan ku ta no otro, wak tur kaminda Dios ta yama pa hende observa e Sabat. Ki diabel ta hasi? E ta kambia su strategia, e ta laga e kreyentenan apseta e Sabat pa observa e Sabat, pero den un iglesia ku tabata guarda djadumingu. Ba mira? Ja. Ba mira? Tambe di diabel ta kambia su strategia awor. Paso asina tin un preshon riba hende ku pa. Ainda bai bek na e mensahe di Dios. Den mensahe di tres aña manera Steve a trese awoy, manera nos a trese tur siman, diabel ta kaba su strategia. Ora ku e miembronan di e iglesianan bai bisa nan pastornan i nan dirigentenan, Skucha, e sabat e ta den lei. Awèl, laga nos tambe kuminsá opserv'é. E kos ei e ta bon? E tin sentido di por por warda e sabat den un iglesia ku ta warda djadumingu, Steven? Wel, lami, lami djis, um, djis kontinuá ku Galatio un dunando e respes, e respuesta. Versíkulo 11. Ok. Wak kon Pablo ta kontinuá bisa, òf lami ku e dies, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor òf di Dios? Pregunta ta, Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ain, si ta ainda ta hende mi ta trata di agradá, lo mi no ta un sirbidó di Dios. Pasobra mi kier pa boso sa, Pablo ta kontinuá, rumannan, ku e evangelio ku mi ta prediká no ta segun hende. Ke mi a wak, ora bo ta papia di prediká evangelio, e mester kompleto segun Skritura. Amen. No un koki ku ta agradá hende, djis un tiki bèrdat, bòlta aki, bo sa? No, e bèrdat kompleto. Wak, e sabat i e diesmo, pa mi bin bèk riba e pregunta di nos ruman Isidoro, si bo a bon, e diesmo ta un parti di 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 e totalidat di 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 bo entrada. Pero e sabat, ora nos foka riba e sabat tambe Dios a duna nos, kòrda bon, e sèn ku bo haña, e e e laga nos bisa e salario ku bo haña, Ta danki na Dios ku bo tin e. Pasobra bo por kere sin lanta. Bo por bo por kere sin energia. Ta Dios ta duna rosea, te ta duna bida, te ta duna forsa pa nos por traha. Te ta duna salú. Dus dor di Dios nos tin salario. Awor, dor di Dios mi tin bida pa mi por kana seis dia, anto e di shete dia mi mi ta di Dios. Ke men danki na Dios ku m'a yega e di shete. Ta p'esei Dios wak. Anto bo sa ki ta dushi oyente? Dios no ta eksigí e seis dia. E ta bisa wak, seis bo por bo ta haña si tur bo trabou bo konan, pero e di shete dia ta di di Señor bo Dios. Mesun ku e diesmo. Tur esaki bo ta haña, pero e diesmo òf e 10% ei ta di mi. Awor wak, Dios no tin mester di sèn oyente. Mester bo sèn, mester plata ke ora ta di dje. Ta bèrdat? Awor, dikon, pasobra awor Isenia a hasi un pregunta, anto p'esei mi ta bin bèk riba dje, dikon e diesmo e ora ei, oyente, mester bai na e pueblo korekto? Esei ta e pregunta awor. Pasobra e diesmo, si bo wak bon, si bo vòlge den Tèstamènt Bieu, tabata pa sostené e obra. Bo wak ei? Kua obra? E obra di sa Juist. E obra di salbashon. Te koi boso wak, si mi duna mi diesmo na un kaminda ku ta adorá beeld, si mi duna mi diesmo na un kaminda ku ta prediká mitar evangelio, e hende no por wòrdu hustifiká. Kòrda bon, e diesmo, ora nos wak e bon, ta, kòrda bon, ta di e tribu di Leví, e nan ki tabata sirbi den e santuario, Kiko tabata e kos ku tabata tuma lugá den santuario? Hende ta bin ku e lamchi. Ken ta e lamchi awe? Kristu Hesus. Oke. Hende ta bin ku e lamchi, ah, e lamchi ta wòrdu matá pa pordon di piká, pago di piká ta morto, Beibel bisa den Hebreo, sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Dus, nan mester a bin ku e lamchi. E lamchi ta bai, e pekador awor ta sali liber, e bestia inosente ta karga e piká, e e sanger ta kana bai ku e e e e saserdote pa drenta finalmente den e santuario, uiteindelijk e ta bin resultá un be pa añ den e lugá santísimo pa e pa eradiká piká. Pa e santuario wòrdu purifiká. Bo a mira e obra, oyente? Dikon mester sostené e obra ei? Pasobra e otro obranan ta yega den lugá santísimo. Dikon? Pasobra nan no ta rekonosé Dios su lei. Pero bo no ta rekonosé Dios su lei, bo tin no di drenta e lugá santísimo. Nos a mira awor mismo mas Isidoro ke men ta p'esei e diesmo tin ku bai kaminda evangelio korekto ta wòrdu prediká. Esei ta e point. Bo mir'é? Ok, ok, importante Steven, hopi importante bo sa, anto, anto defensa un ratu, pasobra mi ta sinti. Mi no hasi programa dos ora we. Paso e ta asina hot. Paso mi ke pa e radio oyentenan sa tambe kiko e ta bisa nos den buki di Malakias 3 versikulo 5. Nos bai. Paso einan e ta duna un símbolo di Esau ku a entregá su primogenitura na Jakòb. Meskos ku ora un hende ta entregá e diesmo na un hende ku e no ta pertenesé n'e. Meskos bo a splika awor, Steven, ku e diesmo mester wòrdu entregá na e levinan pa asina ei den e órden di Melkisedek e sigui kana i asina yega kaminda tin ku yega. Ban wak awor e otro un banda den e símbolo di Esau. Kiko e ta bisa nos den buki di Malakias mes 3 versíkulo 5? Kiko Beibel ta bisa nos? Mi sa ku Danny tin ei bandanan. Malakias 3 versíkulo 5. E ta bisa, versíkulo 5. Ok, e ta bisa kinan, E ora ei lo mi hala serka boso pa huisio, i lo mi. Ok, wara, promé bo bai nan, e ta bisa promé ku ta hala pa huisio, pero un tiki mas ariba e ta splika kon Esau e ta e ta des e ta deshonrá Esau, pasobra Esau a laga kiko? Si primogenitura pa Jakòb. Ok, awor despues e ta bisa na sinku, bis'é numa. E ora ei lo mi hala serka boso pa huisio, i lo mi ta lié, i lo mi ta lié pa testifiká kontra e hasidónan di brua, kontra e kibra. Ke men di hasidónan di brua tin problema si nan no arepentí. Korekto. Ke mas? Kontra e kibradónan di matrimonio. Kibradónan di matrimonio, si nan no arepentí, nan tin problema. Ke mas? Kontra esnan ku ta hura falsu. E hendenan ku ta hura falsu, si nan no arepentí, tin problema. Ke mas? I kontra esnan ku ta defraudá e tradó den su sueldo. Beibel ta bisa nos, despues ku e kaba di splika e parti di Esau i Jakòb, ku Esau e ta odi'é, pasobra Esau ta ku su primogenitura, e ta lag'é na pa Jakòb, ku ta algu hopi importante den e tempu ei. E ta bisa nos awe, ora bo ta entregá e diesmo na e iglesianan ku ta warda djadumingu, bo ta bezig ta defraudá e trahadó den su sueldo. Tambe ta un fraude spiritual e kos ei ta. Ken mas sigui? Ku ta oprimí biuda i wèrfano. Bo ta oprimí hendenan, bo ta oprimí e biuda, oprimí e wèrfano. Bo ta usa Malakias tres dies. Bo sa bon bon ku e kos ei no ta pertenesé na iglesia San Djalumingu. Bo ta deprimí nan, bisa nan ku ta piká pasobra nan ta duna. Asina bo por kita e sèn inhustamente ku ta wòrdu usa komo froude pa asina abo enrikesé bo mes. Ta bini asina profundo Dios ta mira e tumamento di diesmo. Ora bo ta duna e diesmo, anto bo no ta warda sabat òf viseversa. Ora bo ta bo ta wara sabat i bo no ta duna dier. Steven. No, tremendo, tremendo mi ruman Isidoro. E ta wak, bo sa ke de kos oyente, no tumele como si fuera mane, ah ok, dor ku nan ta X creencia, nan ta papia malo di otro. No, no, no. Bijbel eigenlijk, mane mi a bisa bo, Dios ta stima tur, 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 tur hende. Ha? Tur hende ta stima. Ke men wak, Dios ta den negoshi di salbashon. E koe Dios ke hasi, ma e programa awe na Radio Margarita ta un programa pa salbashon, pa tur ku kere. A mire? Ke men no tumele komo algu ku e nan ta papia kontra di mi, no ta kontra. Ta salba, Dios ke salba bo. Awo wak. Awo i bo a menshona, bo a lesa ruman Danny, den versíkulo sinku, pa esnan ku ta kibra matrimonio. Ta bèrdat? Korekto. Oke. Awor, e matrimonio, pasobra awe hopi hende no ta rekonosé Sabat, anto, pero nan ta rekonosé matrimonio sí. Pasobra lastu ku ta tin henter e koko enti nan a lanta kontra partidonan ku ta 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 vota pa homoseksualismo i tur e konai, algun pastor a lanta bisa no, pero Beibel ta bisa den Génesis ku Dios a krea hòmber i muhé, Adam i Eva, ku yen ko. Pero matrimonio wòrdu krea a instituí promé ku piká òf despues? Segun Génesis unu, Génesis dos. Un ta promé ku piká? Promé ku piká. Awor, esei ta e promé institushon. Den e mesun kapítulo, oh sorry, den kapítulo dos, versíkulo un te ku tres, promé ku piká, kiko ta e di dos institushon? E E sabat. sabat. Ke men tempu ku Dios a instituí e sabat, ta tin hudiu? Ta tin. Ta tin. No. Paso, wak, ta un idioma ta tin. Amen. Paso agora bon, ta den e toren di Babel Dios a konfundí e lenganan. Korekto. Ke men ta un idioma ta tin, un rasa, ainda e nan plama, ke men di no ta tin kuenta di hudiu at all. Amen. Dios a krea e sabat ei pa benefisio di hende, pa hende por pasa tempu, rekonosé, wòrdu fortalesé den dje. Ke men hamas wak, si awe tin un pastor òf un miembro di kualke iglesia ta aseptá matrimonio bíbliko, e tin ku aseptá e sabat tambe. Amen. Si no, mi yo bo lo mai matrimonio, so tudo, tudo ta den meun capítulo. Amen. Meun capítulo. Amen. A mire? Amen. Sí, no, amen. Ok. Ke men sey Amen. djis pa mi rumannan stimá den otro i, um, denominacionnan comprende ku fuera bo tin matrimonio, bo mester tin e sábado tambe. Ta hunto nan ta, Amen. ta como bo separ'é. Amen. Amen. Pero Steven, Aha. Steven, Sí. wak, pa hende no bisa ku Nos ta riba un banda, Ja. nos mester bisa e kos loud and clear Sí. ku esun ku ta wara sabat i no ta duna diesmo, Bijbel dice ladron ta. Ja. Asina mes. No ta ladron ta ta drenta. Ke men di awe wara dos sabatnan, si bo ta duna diesmo bo ladron bo ta. Ja. Wa, nos mester bisa kon manera ta. Sí. Wa, mi por bin kinan mi defende adventismo. So, te koe mi ta hasi paso. Yes. Paso ami ta bin pa defende adventismo. No. Mi ta bin pa papia palabra di Dios. Amen. Juist. E kuento ku predikador ta bin, bin defende pastor, anto bin defende a adventismo, e e no ta un predikador. No. No. Awor ku Dios ta yama hende pa hende ta fiel na Dios tur banda, Amen. tantu den iglesia i pafor di iglesia. Amen. Anto, si bo ta, si bo ta wara sabat, bo no ta duna diesmo, Bijbel ta bisa, bo ta un ladron. Ta mi ta bisa? Bijbel No, ta bisa. Dios ta bisa. Juist, juist. Mesko, Bijbel ta bisa nos, si bo ta duna diesmo, anto bo no ta wara sabat, bo ta bezig ta hasiendo un fraude. Pasobra bo ta entrega e sèn na un instansia ku no mester risibí e sèn. Anto esun ku ta risibí e sèn, ruman, laga mi bisa bo algu. Steven, Danny, mi ta bisa bo sanko. Mi no bisa nan kiko e koki ta serio. Ruman, si awe no Steven, Danny, Elvira, si bo ta enrikesé bo mes ku bo iglesia, tirando zèmbat, kumprando outo, enrikesé bo mes ku un sèn ku ta pertenesé na Dios, mi hermano, ke bo por komprondé ku bo tin problema grandi ku Dios, pasobra e sèn ei e ta espesífikamente pa pusha evangelio, pa evangelio yega na Afrika, evangelio yega na Filipina, kaminda mi tin un grupo ku iglesia Adventista no a yega ainda, pa asina iglesia yega na Haiti, pero luga e yega einan bo ta tum'é manipulá hendenan, enrikesé bo mes, hasi bo mes riku, pa asina ei bo sinti e goso Di kosnan aki bou, no kosnan di shelu. Wak, Steven, Danny, e kos ta hopi serio. I trese e kos ta ku seriedat. Pa e nan no kere ku nos ta trese kos aki pa nos ta partidista na un iglesia i pa si bo ta duna Dios adoracion, kla. Pasobra no ta mi ta bisa, e Bijbel ta bisa. Anto mi ta kere ku awe Dios ta yama nos pa prepará un pueblo for di e pueblo militante. Dios ta prepará un pueblo remanente, un pueblo un pueblo konsagrá na e kosnan di Dios. Dikon? Pasobra e pueblo aktual ku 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 tin e sabat en ta e pueblo di Dios, e ta e pueblo di Dios, pero en ta en ta e pueblo triunfante, e ta militante. Ta foi dje Dios ta pensa ku un pueblo ku di bèrdat hende a komprondé e propósito i responsabilidat ku nan tin ku Dios pa debolbé na Dios loke ta pertenesé na Dios. Amen. Amen. Bo sa ta duele ku nos tin ku sera, Steven, pero mi ta duna bo sinku minüt pa bo por bisa bo último palabra, anto mi ta bai laga Elcira sera loke e ta bisa den e buki di eventonan na e último parti di e tema akinanan di fidelidat den diesmo i ofrenda. Steven, sinku minüt. Ok. Dus, oyente di e minütnan kortiku aki souiso nos un por amplia hopi, pero mi ke bisa bèrdat di mi parti tambe e e mensahe aki ta sumamente serio. Ta p'esei tur lokual nos ruman Sidney tambe bisa. Awor mi ta sumamente di akuerdo dikon pasobra nos mester sostené e evangelio berdadero. Esaki no ta asuntu di mi, di Isidora, di Danny, di nada otro, di Dios su palabra ku tin ku yega. Alright? Anto mi ke tòg eigenlijk laga e palabra di Dios papia den dos Korintionan sinku diesshete, pasobra Dios ta duna kada un di nos oyente un obra, un trabou pa hasi. Anto papiando di e diesmo i e sabat, importansia di tur dos, Dios a hasi nos embahador. Un ta ken ku ta nos ta awe, oyente? P'esei wak vei versíkulo diesseis, mi ta les'é dos Korintios sinku diesseis, P'esei for di awor, ki ora Dani? For di awor, oyente. Nos ta rekonosé ningun hende segun karni, maske nos tabata konosé Kristu segun karni, awor, oyente, skucha bon, ta asina e teksto ta bisa, awor, si nos no konosé asina mas. Wak awor, p'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. Awor tur e kosnan aki ta bin di Dios oyente, kende ta rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i duna nos kiko? E ministerio di rekonsiliashon. Esta, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliá e mundu ku su mes sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. Ke men awe, oliente, e lokual ku nos ta prediká ta e palabra di rekonsiliashon. Entonces el a enkargá Sidney kuné, fe di Hesus. Tende e nòmber, fe di Hesus. Kema el a enkargá nos ku e rekonsiliashon aki, esta ku Dios den Kristu tabata rekonsiliá e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta. El a enkargá nos ku e palabranan di rekonsiliashon. P'esei, nos ta kiko? Embahador pa Kristu, komo si fuera Dios tabata spièrta dor di nos. Nos ta roga boso, awe oyente, I esnan ku ta wak nos riba Facebook, e Palabra di Dios ta bisa ku Dios ta roga, e ta sklama, e ta yama awe oyente i esnan ku ta wak riba Facebook, den e nòmber di Kristu sea rekonsiliá ku Dios. Bo a akabó? I el a hasi esun kende no tabata konosé piká, bira piká pa nos, Pa nos por bira hustisia di Dios den dje. Ke men awe oyente radio escucho sabi ku esaki ta e palabranan awe ku Dios a enkargá nos kuné pa bin pa duna bo awe e palabra di rekonsiliashon pa Dios awo por hiba bo na e hustisia di Kristu. Amen. Esei mi kere djis kompartí mi ruman Sidney. Bon, di parti di Fundacion Fe di Jesus, nos kier a gradici nos bishitante, nos man Steven awe, pa a coopera hunto cu nos den e mensahe di awe tardi, pa asina engrandece e palabra di Señor pa yuda otro hende yega na reconciliacion y asina pronto Nos lo tin un gran boutismo di personanan ku bèrdat den e tempu aki ke rekonsiliá ku Dios. E yamada ta bai na tur e personanan ku ta warda e Sabat den e iglesianan ku ta warda djadumingu. Nos ke bo komprondé ku rekonsiliashon, arepentimentu, mester tuma lugá promé ku wardamentu di Sabat. Pasobra bo no ta arepentí pa un mandamentu, bo ta arepentí na tur. P'esei Santiago 2:10 ta bisa, Esun ku kibra ku un, a kibra ku tur. Steven, Dios bendishoná bo, bendishoná bo kasá, bendishoná bo yu, bendishoná bo entrada, bendishoná bo salida, bo entrada i ku ora bo bai Hulanda sigui e bon trabou i sigui fortalesé e Fundashon Fe di Jesus akinan. Ke promonan, e videonan i tur e kosnan ku bo ta master den dje i ku pronto Steven manera ku nos tur ta anhelá ku ora e dia no ta mas i ora Hesus presentá riba nos den sielu kada un di nos i nos oyentenan Por mira Hesus bin i biba ku Hesus pa eternidat. Promé ku nos terminá, mi ta laga asina sera loke ku Dios ta bisa na e pueblo di Dios. Laga nos tende, anto nos ta pidi ruman Steven ku ora ku asina kaba e resa. Sí, asina. E ta bisa asina, El Señor llama hoy a los adventistas del séptimo día en todo lugar para que se consagren enteramente a Él, haciendo todo lo que esté a su alcance para su obra, según las circunstancias en que se encuentren. Él desea, él desea verles mostrar por medio de dones y ofrendas generosas cuánto aprecian sus bendiciones y cuánta gratitud sienten por su misericordia. Gloria na Dios, loke ku Dios ta bisa nos den su palabra, pa asina ei prepara un pueblo fiel i un pueblo ku bèrdat ta entregá na Dios ku un kurason e donnan i ofrendanan generosamente. Dado e tardi. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo pa bo sintonia i ku bon Dios bendishoná na un manera spesial Radio Margarita 90.3 sigui protehá e radio kinan ta ku e direktor nos ruman Frensel Kenepa i ku Dios por konsibí tur e nesesidatnan di e radio kinan i dado hende sa mi debe sera pero mi ke bisa Públikamente mi kier tambe pa Dios su boluntat sosodé den mi bida i mi kier si ta Dios su boluntat ku e por pone su man kurativo riba mi i hasi algu ku niun dòkter, niun hende por hasi pa sana mi i duna mi mi salud modo ku mi por sigui traha den e obra akinan. Steven, bo por sera mi. Na final di e programa, Señor, nos ta confia kere, Señor, ku bo Spiritu Santu a move, manera bo palabra ta bisa, ta manera biento, E ta move, nos nos no ta mira unda e ta bai, pero Señor awe por yega te kaminda e oyentenan ta den nan kasnan. I esnan ku ta wak nos riba face Facebook, te kaminda nan ta, Señor. Bo por yega toka nan kurason i obra den nan arepentimentu. Asina ku e hendenan aki úniko kos nan por puntra, Kiko nos mester hasi? I e finalmente e kontesta ta, Repentí i kombertí, i wòrdu boutisá, i finalmente nan lo risibí e don di Spiritu Santu. Bendishoná oyentenan aki, o Señor, tur ku skucha. i asina e mensahe aki por penetrá te den profundidat di nan kurason i hende por entregá nan bida den man di Kristu Hesus. Danki Tata, benshoná radio i oyentenan tur, Señor, awe den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Bai deliver poko kaki. Bawa kitin den baul. Por hiba nan. Kitin kitin. Ok. Pone abou. Mas, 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 mas. Ayo, ATS TV, Steven Productions. www.atstv.nl Bishite.